Good evening po, sir. Tanong lang po, kung awal po ba mabibigay pa rin yung 13th month before December 24? Well, friends, uh, sasagutin natin ang question in a direct, concise, and with example. So, by research po tayo sa isang law office regarding this. Alright, let's get started. Disclaimer. Uh, hindi po tayo abogado, but may research po tayo sa isang website ng law office. Big thanks po sa Special Law Office. So may nabasa ako na same situation. Awol po ang employee. At nagtatanong siya kung may ma-receive siya ng 13-month pay or separation pay. So ito po. unang una let's define ano po ang awol awol is absence without leave number 2 an official or employee who is continuously absent without approved leave for at least 30 working days shall be considered an absence without official leave and shall be separated from the service or dropped from the rolls without prior notice so simply said pag absent kayo for 30 working days continuously. Tapos kung hindi kayo nag-file ng leave or walang approved leave or walang approval sa leave niyo, you are considered a wall or absence without leave. Going a wall can have some consequences such as deductions from your salary for the days you are absent. Your employer may also consider it calculating your 13th month pay. Number four, to be eligible for a 13th month pay, you should have worked for at least one month within a calendar year. So, basic po yan, no? Uh, ang requirement po para makareceive tayo ng 13th month pay, kailangan po may one month tayo na work within the year. So number five, the law does not explicitly state that employees on a wall are excluded from receiving this benefit. Number six, it is essential to maintain open communication with your employer regarding your situation to clarify your concerns about your benefits. Number seven, according to Philippine labor laws, chronic absenteeism or AWOL may serve as justifiable grounds for termination provided that the employer complies with the due process requirements, such as issuing a written notice and conducting a hearing. Or so, very clear, friends, no? yung awol uh, grounds po yan for termination. Basta po hindi kayo nakaprovide ng na justification na may sakit kayo and after due process the employer, hindi ka pa rin nag-report, pwede po tayo matanggal sa trabaho. Number eight, employees have the right to dispute an awol classification by presenting evidence of justifiable reasons for the absence such as family emergencies, severe illness, and the like. For example, absent kayo for 30 days or more. Tapos may justification kayo na may family emergencies, may sakit kayo. Pwede po yan na i-dispute na awol kayo. So, pwede po niyan i-consider na sick leave, hindi po awol. Moving forward, number nine, understanding the concept of awol in the employment context is crucial for both employers and employees. While awol can serve as grounds for termination, employees have avenues for contesting such classifications. Given the entries, cases of Philippine labor law, professional legal consultation is often advisable for both parties. Ibig sabihin, friends, may understanding talaga yung employee at employer. Kasi po, ang awol is very, ano yan, no? very sensitive yan na issue. It is one of the grounds for termination. Pwede matanggal ang employee. But after due process po, so kailangan yan i-tingnan ng mabuti na employer. Kasi pwede po 'yan i-contest ng employee by providing certification like medical certificate from a doctor na may sakit siya. 'Yan po ang understanding ko sa, sa research ko. Pero sir, mas mabuti po if mag-consult kayo ng legal opinion ng isang labor lawyer, professional legal consultation. So, saan tayo pupunta? of course, a labor lawyer or abogado. All right. So hope na nasagot natin ang question, ni sir. Please like, share this video, and subscribe to my YouTube channel. Thank you. God bless. and two thumbs up.